Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, qwan yismawen, meɛna yiwet, yiwen yiswi kan i yellan d iswi n JSK. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, diɣen ass-akini, akken ad neqqim kra n tegnatin, ɣef 9 alamma neɛya, akken nwulef neqqar-it-id, yezmer lḥal ad neqqim rbeɛ n ssaɛa, yezmer lḥal azgen n ssaɛa, yezmer lḥal ssaɛa, yezmer lḥal snat. Akken nezmer, alamma neɛya, akken t-id-neqqar di tedwilin-nneɣ i twulfem, ladɣa llan kra i iwulfen d iḥbiben n l'émission, tanemmirt-nsen, u s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akka, bac ad d-nawi, ihi, ɣef wayen i d-iḍerrun dakini di tmurt-nneɣ, u diɣen ad d-nawi ɣef, ladɣa ɣef waddal, ladɣa leqdic n la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen n dakini tmurt. Surfet-iyi kan, yeḍra-yi-d un petit problème technique dakini, ur ẓriɣ ara acuɣef i d-yeḍra akkagi. Donc, ttesliɣ ad t-regliɣ, xas akka, ass-nni nebda. Bɣiɣ tamezwarut ad ẓreɣ ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen, neɣ ala. Dɣa Majid atan yekcem-d yid-neɣ, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, bac ad nkemmel leqdic-agi i d-nhegga. Ad d-nawi, akken nwulef tineggura-yakini, ɣef sin yeḥricen, yiwen weḥric icudd ɣer waddal, waddal n ddabex uḍar, donc le football, akk diɣenni ad d-nawi ɣef tazmert neɣ la santé, ladɣa ayen yeɛnan aṭṭan n coronavirus i yettezzin akkagi, yugi ad yekkes fell-awen. Yenna-d Majid 5 sur 5, donc ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Tanemmirt-ik a Majid, tanemmirt i Saɛid Idir i d-ikecmen yid-neɣ, Ɛebdennur Sebsaji, lɛeslama-k Ɛebdennur, lɛeslama-nwen merra. Donc, ad nebdu ɣef ayen akken twalam le titre, ula d Almas, donc Ɛebdennaṣer Almas, d imḍebber amezwaru n Lmuludya n Lezzayer, ass-akini yenna-t-id ɛinani mačči s tuffra, yenna-yak nekni ur neqbil ara ad fken le titre de champion i ḥedd trebbuyaɛ, akka am terbaɛt, bla ccek, terbaɛt n CRB, yenna-yak axaṭer ur nfuk ara le championnat, u Lmuludya n Lezzayer surtout, il est en bonne position bac ad tawi le championnat, ma kemmlen le championnat. Yenna-yak nekni ad nexẓer l'intérêt général, amer ad nexẓer l'intérêt particulier, ilaq ad nkemmel coûte que coûte, u ad nawi championnat. Indirectement i t-id-yenna ɛla kulli ḥal. D ayen i d-yenna akken teẓram Crif Mennal, yenna-t-id gar imezwura n wid i d-yennan ayakini, yenna-t-id, yenna-yak nekni, on est pour ad nkemmel lleɛb, meɛna ma yella ur yelli ara wamek bac ad nkemmel tilɣuɣa, ilaq ad ndéclarer la saison blanche, ma ndéclarer la saison blanche, ur nettak ara le titre de champion. Le titre de champion, ulac wara t-yawin, axaṭer ur t-yestahel ara bac ad t-yawi, imi mazal tmanya temliliyin i tilɣuɣa, donc tmanya, c'est beaucoup. I lweqt ideg di tama-s imḍebbren n CRB, ladɣa Mass Qurici, netta yexdem, mazal-it ixeddem un forcing ameqqran bac akkenni ad s-fken le titre de champion i terbaɛt-ines, i le CRB. Ass-akini yeffeɣ-d, donc, yeffeɣ-d yiwen wawal sɣur win yettkelfen taywant n la Fédération Algérienne de Football, Mass Ṣaleḥ Bay Ɛibud, Ɛabud, surfet-iyi, Ɛabud, yenna-d: "Je rassure Qurayci, et le CRB, il y aura des décisions justes, lmeɛna-s belli yebɣa ad d-yini belli, voilà, le CRB, il mérite ad yawi le championnat. Yenna-t-id d'ailleurs dans une intervention sur France 24. Le chargé de communication de la Fédération algérienne de football, Salah Belaboud, a estimé, contrairement au président Kheireddine Zetchi, que le CRB mérite le titre de champion si le championnat venait à être arrêté. Afhem tura, win yettṣebbiren ameqqran akk ad d-yini ala, win ixeddmen chargé de la communication n la FAF ad d-yini le contraire uselway n la FAF. Ruḥ fru-tt tura temsalt am tagini. Donc, voilà, lweqt ideg, akken i wen-d-nniɣ, Mass Almas, Abdelnaṣer Almas, d imḍebber amezwaru n Lmuludya n Lezzayer, netta yenna-yak ur neqbil ara, ur ilaq ara ad d-yili wayakini, le titre de champion, ur tsawi ara le CRB. Donc, ayakini merra, azekka ara d-ibin, tura, est-ce que d-ibin zik, neɣ tameddit, neɣ deg yiḍ, neɣ ama d slazka, mais azekka ara yennejmaɛ le bureau fédéral n la Fédération algérienne de football, dinna ara d-décidin amek ara d-yili waya. Nekkini tura ad ken-rreɣ ɣer wayen d-yenna Mass Zetchi, yewwi-d awal aṭas ula d yiwet n temlilit akked di yiwet n nnuba neɣ tedwilt ixdem radio n tis snat, donc la chaîne 2 s teqbaylit, anda i s-steqsan, yewwi-d awal ɣef le titre de champion akini, dans le cadre d'un plan B, et cetera. Yenna-yak, netta yenna-d ilaq ad nuɣal ar winna tilɣuɣa, meɛna ma yella ulamek ara, ilaq, donc ma yella ulamek ara, donc il y a un plan B. Le plan B akini, yenna-yak le titre de champion ur t-nettak ara, mais neḥbes, ad déclarer la saison blanche, u anda ulac win ara yawin titre de champion, ulac win ara yereléguin. Ad s-id-nsel ma tebɣam i Mass Zetchi d akini, deg wawal akini ara d-yawi d akini, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ, ad twalim nexdem, bon, newwi-d ṣṣut sɣur ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ṛṛadyu, surfet-iyi, ṛṛadyu tis snat, anda Mass Zetchi yesteqsa-t Mass Ayt Ɣerbi, Muḥemmed Ayt Ɣerbi, la chaîne 2, donc, mbeɛd le journal n 13 heures, kan tettwalim dakini, ad s-id-nsel i Zetchi d acu i d-yenna. Grève sans nom, i wakken ad txedmem la reprise, certainement vous avez préparé un plan B. C'est tout à fait normal. Vous savez, le plan A est pour moi la meilleure des solutions, c'est la reprise. Maintenant, si jamais demain on est contraint de, pour des raisons, encore une fois, sanitaires. Surfet-iyi, mačči d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, donc, parce que j'ai sélectionné ayen anda ara d-yini, ad nsel i Zetchi d acu ara d-yini. Alors, dans le cas où nous allons, c'est-à-dire la solution sera celle d'arrêter le classement à sa dernière journée. Alors, je ne considère pas qu'on doit déclarer un champion. Parce que le championnat ne s'est pas terminé. Un champion, il est champion une fois qu'on termine la 30e journée. Mais par contre, on va devoir désigner des représentants au niveau de la compétition africaine, et à ce moment-là, c'est clair qu'il va falloir tenir compte de, c'est-à-dire du classement et de qui a été premier à la 22e journée. Mais ceci dit, la relégation, président. Mais écoutez, si jamais, je vous dis, pour le moment, on ne sait pas si on doit, si jamais on arrête le championnat. Si jamais on arrête le championnat, il va falloir vraiment bien réfléchir parce que, sincèrement, si vous me demandez mon avis personnel, mon avis, de quel droit on va reléguer celui qui est dernier à la 22e journée, alors que le championnat n'est pas terminé. Vous savez, il a un droit de se défendre. Et en huit journées, je pense que le dernier peut يعني espérer se maintenir. Donc, je suis pas trop favorable aux décisions administratives. Vous savez, les décisions administratives, sauf lorsqu'il s'agira demain d'une décision que prendra la DCGF ou les instances pareilles. Mass Xaled. Voilà, teslam-d i Mass Zetchi d acu i d-yenna ɣef temsalt-agi, le titre de champion, yenna-yak nekkni akkagi. Donc, le bureau fédéral tura, azekka ad yennejmaɛ, ad d-teffeɣ la décision tameddit, nettmenni, neḍmeɛ ad d-teffeɣ tameddit, ma teffeɣ tameddit, bien sûr, ad nexdem tadwilt anda ad nẓer d acu ara d-décidi le bureau fédéral, d acu ara d-décidi, surtout le, amek i s-qqaren, la Fédération algérienne de football, ad nwali donc d acu ara d-tini, ad nẓer ayakini. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ma tetbeɛ Lezzayer, tesɛa deux exemples à suivre. L'Afrique du Sud, l'Afrique du Sud ad uɣalen ɣer tilɣuɣa, xas akkenni aṭṭan yetteddu d ameqqran di tmurt, di l'Afrique du Sud. Meɛna, un autre exemple di Sénégal. Donc le Sénégal ad xedmen la saison blanche, mebla ma déclarer champion, d acu, ils vont tenir compte du classement à la dernière journée i leɛben, anda ad uqmen ayen. Donc, azekka, c'est une réunion du bureau fédéral. Donc, ad tebdu ɣef 10 n ṣṣbeḥ, donc, i siège de la FAF, voilà. Ɛla ḥsab n wulɣu i d-yeffɣen, yenna-yak les membres sont appelés à examiner notamment les points suivants : les compétitions, le projet de la feuille de match électronique et le projet FAF School. Voilà, d wakini ara d-yilin azekka di temlilit n le bureau fédéral n la FAF. Donc, neḍmeɛ ad d-ffɣent des décisions ara iɛeǧben wid yellan, wid akk yettilin, yettikin i tilɣuɣa-yakini, d'une manière directe ou indirecte, les joueurs, les staffs, les administrations, voilà. Mbeɛd win ayen ilaqen ṣṣwab, ilaq ad d-yali azekka. D acu ara d-nawi nniḍen, ma neqqel-d ɣer la JSK? Mazal ur neẓri ara ma d nekkni i d ssebba, neɣ amek mi d-nehḍer, nebɣa ad d-nessali tidukla n wid iḥemmlen la JSK, une association des amis de la JSK, teẓram greɣ-d tiɣri ussan iɛeddan, atan yetteddu wawal aṭas ɣef les clubs de supporters, les anciens, les nouveaux, teqwa lhedra ɣef winnat, ɣef wayagi, ɣef temsalt-akini. Ad d-sfehmeɣ kan nekkini, d nekk i d-yegren tiɣri s yiman-iw, de façon indépendante, greɣ-d tiɣri bac ad nexdem des associations des amis de la JSK. Nezmer ad nexdem yiwet i Tizi Uzzu, tayeḍ i kul temdint yellan, kul mkan anda llan wid iḥemmlen la JSK, zemren ad xedmen les associations akini, elles seront agréées, elles auront un caractère sportif, elles seront agréées, normal. Mbeɛd mi ttwaxedment i kul mkan, nezmer ad s-nexdem tafidiralit, neɣ une fédération des associations des amis de la JSK. Dinna ad nettemcawar, ad nettemɛawan, bac akkenni di lfayda n la JSK, nexdem di lfayda n la JSK, ur d-tuqiɛ ara anwa ara yilin ɣef uqerruy, neɣ anwa ara yejjiren, amek i ttjjiren, neɣ nekkni anda teṣɛeb teswiɛt ɣef la JSK, ad nili ɣer rrif-s. Hada ma kan. Ulac ayen nniḍen. Ur nettqellib ara ad nekcem ma d-recrutin, anwa ara d-recrutin, acḥal ara xellṣen neɣ ur ttxelliṣen ara, ma wwin-d akka neɣ akka, ma terbeḥ, nekkni, la JSK terbeḥ terbaɛt, terbeḥ, ma texṣer, texṣer, y a pas de problème. Akken tt-iɣenna Lewnis Ayt Mengellat, yerbeḥ neɣ yexṣer d gma-tneɣ ayen. Voilà, c'est dans le même principe akini ara neqqim nekni, ur nettqellib ara ɣef wayen nniḍen. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim di tidukla am takini, tzemrem ad iyi-tceyyɛem un message ar Viber, s Viber-nwen, ad d-tesmektim numru-nwen, ad d-tefkem isem-nwen, u ad d-theyyim, umbeɛd mačči tura, ɛla kulli ḥal, une fois neẓra ça avance, nesɛa une liste tameqqrant, umbeɛd ad d-theyyim, bien sûr, un acte de naissance, un extrait d'acte de naissance, plus deux photos, akk diɣenni un casier judiciaire. Wa mbeɛd ad nexdmet une assemblée générale n l'association. Nekni dagi Tizi Uzzu akka ara tt-nexdem. Umbeɛd deg Iɛeẓẓugen, di Buzgan, di Iferḥunen, di Micli, zemren ad xedmen la même chose, la même démarche. Ad tt-xedmen en toute indépendance. Umbeɛd dinna ad iger tiɣri, ad nexdmet une réunion bac ad d-nessalit une fédération. Amezwaru i d-yessawalen, ad nẓer d acu ara ɣ-d-yini. Azul, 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 azul a Lɛerbi. Azul, hder. Allô? Oui, akin selleɣ, akin qqareɣ hder, tessusmeḍ. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Ssawaleɣ si Sɛida, si Lɛerbi. Lɛeslama-k a Lɛerbi, di Sɛida. Sɛida, kif, ça va, kif wala? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah. Amek lḥal a dinna? Ça va, acḥal aya ur ak-n-sawleɣ ara, wallah, Allah ɣaleb. Maɛlic, maɛlic. Ça va, yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal, ah? Oui. Ma? I dinna lḥala, aṭan. 45 degrés. Ah oui, hein, 45 degrés. Nekni qrib, qrib. Nekni, oui, nekni qrib, yeɛni, nekni 38. 38, nekni tama cwiya dagi. Eh ben, très bien, Saɛid, ça va tura meqqret temdint-im ahat, ah? Non, ça va, le confinement, on sait, le confinement. Oui, oui. C'est-à-dire le confinement, connexion au confinement, oui. Tout simplement, toujours, lɣaci cwiya, akka, wa akka, wa akka, wa ad irespecti les gestes barrières, wa ur yettrespekti ara, mais Allah ɣaleb, aql-aɣ, oui, oui, nettɣimi deg uxxam dayagi. Absolument. On sort kan, voilà, ma yili kan lḥaǧa d'urgent, neɣ ad tt-id-teqḍuḍ ṣaḥḥa, sinon aql-aɣ deg uxxam. Ad teqqimeḍ deg uxxam, bien sûr, d ṣṣeḥ, d lɛali, yiwen ad iḥareb ɣef yiman-is. Absolument. Voilà. D acu ara... Justement, la, tuɣ, justement, l'émission n wass-agi, la theddreḍ f le championnat, c'est-à-dire, ma yella ad fken i CRB neɣ ur s-ttaken ara. Voilà, voilà. C'est-à-dire, voilà, c'est bien le sujet. Nekkini, c'est-à-dire, si je peux apporter ma contribution. Là, nekk ufiɣ, c'est-à-dire, dernièrement, mi txedmeḍ ayen-nni, la meilleure méthode, yakk, ad txedmeḍ ṣṣaf, pour contenter tout le monde, normalement, c'est une saison à blanc. Voilà. Saison blanche. Oui. Voilà. Akken i yexdem le Sénégal. Absolument. Voilà. Il a déclaré une saison blanche. Donc, c'est-à-dire, normalement, ils doivent s'inspirer de ce procédé pour, c'est-à-dire, c'est vrai. Il y a des équipes qui sont proches du podium à 8 journées de la fin. Et que tu vas attribuer, ad tekkseḍ i mazal 8 journées de championnat. Quand même, c'est tout le monde qui aspire. Il y a le Mouloudia, il y a la JSK, il y a l'Entente de Sétif. Absolument. Même le CSC, qui est en cinquième position. Le CSC Constantine qui est en cinquième position. Donc, wigi, parce que tout peut arriver en une journée. Une journée, quand même, le football, c'est pas une science exacte. Et le championnat à huit journées de la fin, tu déclares CRB. Certes, peut-être il a fait un bon parcours. Oui, on ne dit pas le contraire. Mais les options, mais on va dire le MCA, mais c'est un match de retard. Voilà. Nous, on est à 4 points du leader. Voilà. Absolument. Sétif, ثاني مازال c'est un match de retard avec Belabbas. Voilà. Donc, wigi, il faut peser le pour et le contre. Annoncer une saison blanche, akken i xedmen, et peut-être que pour la désignation, s'il y a des compétitions africaines, pour les désignations, et comme d'habitude, il y a les quatre premiers, les premiers, leader de la Coupe d'Afrique, c'est le deuxième, le troisième, c'est la Coupe d'Afrique, la CAF, où il y a la Champions League, et le quatrième, la Coupe arabe, s'il est intéressé, ad tt-ilɛeb, ou si tt-ilɛeb, alors ils vont désigner quelqu'un d'autre. هذا ما كان. Ur tettak le titre, ur tettṣubbu lɣaci, ur tessalay. Absolument. Voilà. C'est un statu quo. Ouais, c'est une saison. Ilaq ad xedmen, voilà. Ilaq ad xedmen une sorte de statu quo. Statu quo. Ad yeqqim, voilà. Voilà, moi, je pense que c'est la meilleure méthode. C'est la meilleure. Absolument. C'est normal, uqbel. Voilà. Le MCA, atan yenṭeq-d le MCA, atan tenṭeq-d JSK. Ils ont raison, azekka ad d-tenṭeq Constantine. C'est tout à fait normal. Azekka ad d-tenṭeq Sṭif, même Sṭif ad d-tenṭeq. Akken je peux aspirer à avoir le championnat. Mazal-iyi ma je suis pas loin. Nekkni, on est à 4 points. À 4 points quand même. Donc, c'est-à-dire, la FAF, si vraiment elle veut faire ḥaǧa, elle ne veut pas de ce championnat à ce qu'il se termine, à ce qu'il soit repris, la seule solution, c'est de déclarer saison blanche, on se reclasser. Voilà. Voilà. Normalement, ça, c'est mon avis, hein. C'est mon avis, Adamo. D ṣṣwab, d ṣṣwab. Voilà. Voilà. Et portez-vous bien. Ad k-ttmenniɣ afud igerrzen i wayagi la txeddmeḍ. Tanemmirt. Wellah, Adamo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, merci, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa avec cette, c'est une émission ouverte, ouverte, tu parles en toute liberté. Bon, bnadem ad iẓer d acu i la d-ihedder, ula ḥedd acettem, ula ḥedd ayen. Voilà. Bnadem, il vaut mieux construire que détruire. Absolument. Voilà. D awal lɛali. Voilà. Aya, aya, Dda Muḥend. Aya, bonne soirée. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Slama. Tanemmirt. Donc, voilà, Lɛerbi i ɣ-d-issawlen di Sɛida. Sɛida d yiwet n temdint, d yiwet n lwilaya i d-yezgan i les hauts plateaux de l'ouest algérien. Attan akkin Tyaret, Frenda, ad ternuḍ cwiya ar zdat, enfin cwiya, ma d-iniɣ cwiya, c'est des centaines de kilomètres à peu près ɣef Tyaret, voilà. Donc, d tagi dinna i tella Sɛida. Zik tella un grand club, un grand club n Sɛida, yettekki i tilɣuɣa, voilà. Tanemmirt-ik a Lɛerbi, waqila mazal ur tkupiḍ ara, ur tkupi ara la communication. Tanemmirt-ik a Lɛerbi, voilà. Donc, voilà, Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxirat fell-ak, mselxirat i Mselxir, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? La, labas a Dda Muḥ, alḥemdulillah. Eh ben, alḥemdulillah. I teǧǧeḍ kan a Naṣer ad d-fkeɣ une petite information et on continue yid-k. Akka? Tura i d-teɣli, d'accord, kemmel. Tura i d-teɣli une information, il y a, Il y a un point de presse, donc ass n lexmis akini, 16 yulyu 2020, ɣef 11 uzal, donc, di le siège deg uxxam unṣib n la JSK, anda ad d-ikin imyuraren Ṭubal, Tizi Buɛli akked Nezla, ɛerḍen-ten-id bac ad d-ḥeḍren, ayen-agi, le point de presse akini, donc, i siège du club. Donc, les organes de presse yebɣan ad ḥeḍren, ad d-rzun, ad sen-steqsin d acu nnan-d, il faut se munir de bavette. Nekk ttawiɣ la bavette ɛla kulli ḥal, ttgiɣ le terrain des fois ad ttawiɣ yid-i. Voilà, donc un point de presse, weɛden-d akka, ɛla kulli ḥal, tweɛd-d la JSK la dernière fois, nnan-ak une fois par semaine ad d-yettili un point de presse deg uxxam unṣib n la JSK. Donc, lɛeslama-k a Naṣer, amek akkit? Allah yesselmek a Dda Muḥ, labas wellah, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ass-agi ageffur, ẓẓay, la journée ẓẓayet, wellah. Akka am lfigri, lfigri, yella ugeffur, voilà, donc la fraîcheur, aql-aɣ nezmer ara, ɛla kulli ḥal, il faut un gilet, neɣ une petite veste, i wakken ad teffɣeḍ ɣer berra. Wellah. Ɛla kulli ḥal. Ah oui, oui. Ça rafraîchit très bien. Ẓriɣ, akka i d-nnan i tmurt. Aẓɣal, aman ulaḥedd, llan deg idurar, kra les villages. Mačči akk les villages, hein, il y a certains villages. Mačči, voilà, il y a certains villages, ttxaṣṣan quand même waman, même ma tesɛiḍ la citerne, a Dda Muḥ, mais toujours ttxaṣṣan. Tella, i k-id-iniɣ, par exemple, la région de Bouzguène. La région de Bouzguène, nekkini, la région-nni, acḥal n snin ayagi, n'arrive pas à régler le problème n waman. Mi d acu, yella, justement, mi d-theddreḍ les citernes. Ama ad tḥesbeḍ acḥal les citernes, peut-être, i tesɛa la région n Bouzguène, comme les régions nniḍen, ama ad tjemɛeḍ akk aman-nni, balak ad tessaliḍ un barrage, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wid yesɛan rebɛa, xemsa les citernes n waman, daymen ččuren. D ṣṣeḥ. Yernu tiswiɛin ur tent-ssexdamen ara. Tiswiɛin ur tent-ssexdamen ara. Donc ad tent-ččaren, ama fesden, ad ten-neɣlen. Et ça coûte cher. Et des fois, c'est pire, a Dda Muḥ, nehder-d déjà Remḍan-nni waqil, ɣef aman-agi, nekk nehder-d, nenna-d, ma llan ci lɛibad, ttḍeqqiren atiyyu ar lbir, et cetera. Oui, oui. Mais ad ten-id-yehdu Rebbi, maɛlic, tura, mais c'est pas le, mačči wagi le sujet-nneɣ, mais quand même, I meḥsub akka, ticki ara truḥeḍ ɣer tmurt, tamurt d lɛali-tt, ticki ttxaṣṣan waman, c'est vraiment problématique. Niqal Buzgan ad sen-id-awin aman deg winna, deg umkan imi qqaren Tizi, barrage di Bgayet, Tizi Ḥact, neɣ amek i s-qqaren akken, je n'arrive pas à retenir le nom-nni, mais ar tura mazal ur ssawḍen ara le projet-nni. Asmi ara ifak le projet-nni, ncallah Buzgan ad tettneffes, ad tethenni i temsalt n waman. Voilà. Exactement, ad trespiri ciṭuḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Hadi hiya. Ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. D'accord, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Ba, nekkini, a Dda Muḥ, nekkini ad hedreɣ plus ɣef l'association-agi, ou même pas plus tard, ncallah, mi k-yebɣa Sidi Rebbi, c'est-à-dire, c'est-à-dire, ad lal. Oui. Et après, ad nehder ɣef la fédération, c'est bien, oui, oui, ad timɣur, parce que mi ara nwali akka, a Dda Muḥ, la JSK, ttilin iɣeblan, ttilin iɣeblan, ulaḥedd anwa ad iqerben. On a remarqué même les anciens joueurs, ttugaden ad iqerreb, parce que ayɣer a Dda Muḥ, ad iqerreb. Akini atan netta d Crif Mellal, ad d-yas akken nniḍen, akini contre Crif Mellal, alors msakit ttɣiman à l'écart. Ttɣiman à l'écart. Tikwal bnadem yefhem-ahum kima yequlu, yeɛni, ad nefhem la situation-nsen. Mais peut-être avec l'association-agi-inek, eh ben, justement, peut-être nettat ay ixedmen l'initiative i wakken ad ten-tcontacti sya u sya, ad qelliben c'est quoi le problème, ou bien, au moins, ad t-id, ma akken i t-id-nniɣ ass-nni, ad tamurti ciṭuḥ l'association-agi-inek les problèmes, ɣef la JSK, ad tenqes taɛkumt fell-as. Akka-agi-inek, il y a moyen, plus vite possible, pour rassembler les gens, irgazen, iqraḥanen, lɛuqal, tout de suite, pourquoi pas? Oui. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Ayɣer ad nettaǧǧa alma ara ttawḍen abaxix-nneɣ ad yettaweḍ ɣer les plateaux, les plateaux après wa ad yendem ɣef les déclarations-nnes, wa après ad yeḥbes les déclarations, si ttawalen la télé, ad yeḥbes la déclaration-nnes, alors vaut mieux akka d-yenna kan, akken qqaren l'abcès, ad teṭṭerḍeq une fois pour toutes, lukan ad l'association-agi-nnek, plus tard, inchallah, ma tella-d, après tuɣal une fédération, la région, pourquoi pas nationale, et pourquoi pas, c'est bien, lḥaǧa lɛali, ad d-awiɣ lḥaǧa lɛali. Nekkini, wallah, inchallah, c'est bien, yeɛni, lukan ad ilin yirgazen, ad commencen les démarches ines tagi-nnek, lḥaǧa lɛali. Nekkni ma nezmer ad nɛiwen, ad nɛiwen s wigi-nnek i yellan i l'étranger, tout ça. Absolument. Pourquoi pas, ma nezmer ad nɛiwen, ayɣer i nettɛawan ara? Non, c'est-à-dire le principe, il faut créer des associations un peu partout. Des associations légales, hein, associations sportives, semmin les amis de la JSK. Rien ne l'interdit. Rien ne l'interdit. C'est créé dans le bon sens. Umbeɛd, les associations-nni ad d-mlilent, ad xedment une plateforme, amek ara xedment, amek ara ttemɛawanent way gar-asent, en toute indépendance. Kul yiwet ad tili indépendante, tayeḍ. Mačči akken ur teqqar ara c'est pour contrôler, neɣ pour faire des revendications, neɣ quoi que ce soit. Xaṭi. Seg wul, seg wul. Mama, xaṭer llan kra, newwi-tt-id, a Naṣer, iḍelli, nejbed-d akka ciṭuḥ, ur t-id-nkemmel ara mliḥ. Llan wid iḥemmlen JSK akken iḥemmel wuccen tayaziḍt, teẓriḍ taqsiṭ-nni, taɣect-nni n Ccix Nurdin, Abelyaziḍ. Abelyaziḍ, netta d Mḥend Uccen. Yeqqar-as, ruḥ, ruḥ, Abelyaziḍ, ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k, rniɣ iman-iw. Akka. Ça veut dire, uccen-nni iḥemmel lḥaqiqa, yebɣa kan ad yečč tayaziḍt-nni. Akken llan kra akken i ttwalin la JSK, ttwalin la JSK, ma yella kra ara ččen deg-s. Mačči dɣa bac dɣa ḥemmlen-tt, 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 parce que ma yella ad tt-ččen. Voilà. Donc, nekkni mačči akkenni. Nekkni, on sera là bac ad nɛiwen le club, ad nɛiwen tarbaɛt bac ad taf iman-is dans un bon environnement. C'est tout. Ur nkeččem ara i temsal la gestion neɣ quoi que ce soit. Tikini ur nettlum ara diɣenni ɣef imḍebber akken yebɣu yili. D wid yellan tura neɣ d wid ara yilin ar zdat, ur nettlum ara fell-as. Voilà. C'est une association pour rassembler. Pas plus, yeɛni, voilà. Nekkni, après, ma tlul-d l'association-agi-nnek, c'est-à-dire, ما عندها حتى دخل مع la JSK، ولا مع le président، ولا مع كذا. يعني، le but تاعها، les gens اللي يحكموا هاد l'association، كي يشوفوا بلي كاين un problème، يعني، sont en train de s'acharner sur le président، ولا en train de casser la JSK، يا خويا، il faut que l'association هناك، il va voir imɣaren-agi ferḥanen, les anciens de la JSK, les anciens journalistes de la JSK, ad walin ayɣer telle personne, ayɣer il a fait des déclarations sur la JSK, ou le monsieur il est en train de travailler, pourquoi on l'embête, des trucs, akkagi, ayen nniḍen, ayɣer i d-tewwiḍ ajwar-agi, neɣ ayɣer akkagi, wagi akk mačči d lxedma n l'association. La, une équipe, deg-sen président Chérif Mellal, atan, netta yeṭṭfen la JSK, c'est lui le président, c'est lui le décideur, c'est lui avec, yeɛni l'entourage-ines, et puis voilà. Inchallah, inchallah. Yeɛni, inchallah, ad truḥ ar mbeɛd. Deg mi d-nehder akka bac pour créer des associations, nwala, il y a certains, ils sont en train de bouger diɣenni bac pour créer d'autres, enfin, pour réactiver, pour, je ne sais pas, est-ce que fehmna, je sais pas. Deg mi d-nehder, nwala, il y a de, Voilà. Nekkini personnellement, yeɛni, keččini, neɣ les gens ara yilin deg-s, nekkini, je fais confiance, c'est pour l'intérêt de la JSK, je suis confiant. Yeɛni, en plus, lḥaǧa, yeɛni, kul ḥaǧa deg umkan-is, l'association attan de côté, la JSK attan de côté. Après, quand il y a des problèmes, il faut que l'association ad tbedd la JSK, ma d lazem, si c'est possible, ad truḥ ad tazzel, ad tḥewwes un sponsor pour aider la JSK. Pourquoi pas, tout est possible. Nekkni, nekkni a Naṣer, c'est uniquement l'objectif de l'association ma nexdem-itt, c'est uniquement pour aider. Ur nettqellib ara ad tɛiwen JSK nekkni. Le principe de base, ur nettḥewwis ara ad aɣ-id-tefk kra. Nettḥewwis ma yella ad tt-nɛiwen i kra. Point à la ligne, hata le principe. Voilà. De toute façon, a Dda Muḥ, ccɣel-agi, nekk, normalement, les auditeurs ad ssnen, yeɛni, voilà, ẓran numéro, voilà. Atan yella Dda Muḥ, il y a le, voilà, voilà, tzemrem ad tessufɣem 15 n yiwen pour faire le dossier تاع l'association. Oui. Merci, merci, voilà. Absolument. Keččini diɣen, il faut que txedmeḍ, tant que tesɛiḍ un contact netta d Crif Mellal aussi, avec les anciens joueurs aussi, Saïd aussi, sin neɣ tlata, inchallah, ad truḥ ar ubrid lɛali. Inchallah. Pourquoi pas, pourquoi pas. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Pourquoi pas. Voilà, ya xuya, inchallah, ad tkemmel, ad truḥ lḥaǧa lɛali, ad truḥ lḥaǧa lɛali, inchallah. Ya xuya, inchallah, ad tawḍem ar lmerɣub, u même temps lmerɣub-nneɣ nekkni diɣen. Absolument. Ula d kunwi, dinna a Naṣer, Luxembourg, xẓer à côté, s'il y a des gens que tu connais akkit dinna, tzemrem ad txedmem une association akkagi diɣen. Pourquoi pas ? Nekkni, a Dda Muḥ, dagi, de toute façon, enfin, widak i yessnen ciṭuḥ la région-agi, anda lliɣ nekkini, Luxembourg, c'est une petite poignée n lɣaci i yellan deg-s, a Dda Muḥ. Oui. Alors, Leqbayel dagi, s la loupe ara ten-id-tafeḍ, s la loupe. Alors, est-ce que dagi, kul yiwen axeddim-is, igerdan n lakul, et cetera. Yeɛni, nekkni, on est réglé. Dagi, une petite poignée, a Dda Muḥ, llan deux, trois personnes kan i yellan dagi, neɣ pas plus. Peut-être, lukan i Fransa, lukan i Fransa, akken, d'accord, il paraît, dinna, yezmer ad iqwu ɣef l'association, c'est bien, dinna lḥaǧa lɛali, yezmer ad qqimen un bureau dinna, en même temps, neɣ une cafétéria, neɣ lḥaǧa lɛali, akka dinna. Di l'Angleterre, yezmer diɣen, di Canada, zemren, mais akka dinna, zeɛma dagi Luxembourg, dagi, c'est impossible, a Dda Muḥ, parce que aql-aɣ, voilà. Awen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci, merci a Naṣer, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. Donc, voilà, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef le titre de champion akini bɣan ad t-yawi CRB, u diɣenni ɣef l'idée de création de l'association. Mazal ad nehder fell-as, ad d-nettuɣal akken tettwalim anta akini. Voilà. Anwi d-issawalen? Azul, azul, lɛeslama. Allô. Allô, oui, lɛeslama. Lɛeslama, azul fell-ak. Azul, aniwa? Aql-ik Kamal si Lpari. Kamal si Lpari, lɛeslama-k a Kamal. Anta lǧiha dagi i tmurt, a Kamal? Nekkini n Bgayet, n Wad Amiẓur, d asawen, n Semɛun. Eh ben, xyar nnas, lɛeslama-k. Ça va? Nekkini n Semɛun Yeẓnayen, d abǧawi. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Nekkini n Semɛun Yeẓnayen, Bgayet. Oui, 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 Semɛun, Semɛun, i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Semɛun, oui, oui, je connais Semɛun, bien sûr. Oui, oui, xyar nnas. Les grands amoureux de la JSK. Les grands amoureux de la JSK. Eh ben, voilà, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen. Sliɣ-n i yiwen waqila yella yid-k, d ameddakel-ik. Voilà. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Amek i tettilim, ça va? Labas, kunwi ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek akkit? D acu i tettwalim akkit i l'actualité? Nekkni, même aql-aɣ deg lɣerba, mais toujours nḥemmel la JSK, on est très des grands amoureux. Nekkini tezmer, tezmer, mais on est grand des, ça veut dire, on est très amoureux de la JSK. Oui, oui. Nekkini, personnellement, je trouve le président actuel, il fait un très, très, très bon travail. Parce que, en fait, nekkni Leqbayel, toujours nḥemmel ad nkritikiy aṭas. Oui. Mais on laisse pas quelqu'un qui vient avec un projet le finir. Au moins arriver à 50 % de son projet. On demande pas, ça veut dire, fket-as une chance i lɛebd-agi, au moins ad irelancer les projets-agi à 50 %. Absolument. Ay, lḥeqq tura bnadem, ilḥeq-d JSK, asmi akka, asmi ara d-heddren tura lɛibad, bḥal Ḥanaci, c'est un très grand monsieur, yexdem f la JSK, yefka-d leɛtab-is, comme étant joueur, comme étant président, mais il avait son entourage aussi qui était vraiment, à l'époque, je parlais des années que la JSK a gagné des Coupes d'Afrique et tout, il y avait un excellent entourage aussi. Oui. Mais Ḥanaci, il faut que le cursus-ines, dayen, il a donné pour la JSK. Ça veut dire, asmi ad nefk lḥaǧa. Après, ad nuɣal ad nefk lweqt ur nezmir ara, ad nuɣal nessexṣar. Wallah. Mais j'aurais aimé qu'on laisse une grande chance pour ce président. Ad ixdem, il va déjà, il commence à penser pour nous jeunes déjà au niveau de la Kabylie. Il regarde un peu partout parce que, en fait, la JSK mačči d Tizi Ouzou kan, aussi, il faut dire ça. Absolument. Bgayet, Lbwira, Tubiret, ḥemmlen akk, llan des grands amoureux de la JSK. Déjà, nekkni, comme étant déjà que Tezmalt, ils ont créé, ça fait pas longtemps, il y avait des gens qui ont fait pas mal de formations ici, Fransa. Ils ont créé une école qui s'appelle le FET, Tezmalt. Ça veut dire, je sais, je suis sûr, dans 5, 6, 7, 8 ans, ils peuvent sortir deux, trois joueurs qui vont jouer à la JSK. Mais pourquoi pas, bien sûr. Ah oui. D'ailleurs, il faut laisser cette chance au président. D'ailleurs, wigad-agi heddren akka aṭas, que la critique, wallah ar bezzaf ar mergent. Rebbi ar mergent. Bezzaf. Tuɣal am akken JSK, ccɣel, ça veut dire, uɣalen am akken il règle des problèmes personnels à partir de la JSK. Xaṭer akka i k-id-nniɣ, takini, yeɛni, ça attire un peu, il y a une mauvaise foi. Nekkini, d aya i yettɣiḍen mi ara ttwaliɣ les réactions de certains. Crif Mellal yenna-yak, amer ad tdéposer, tella yiwet n plainte, amer ad tdéposer, la JSK tezmer ad tt-rétrograder. D acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s yeṭṭef iman-is. Yenna-yak, jamais, je vais pas, même si c'est une plainte peut-être tjerḥ-it netta, mais yenna-yak ur tt-déposiɣ ara, d wagi i yebɣa ad t-id-yini. Exactement. Ččant, nnan-as, ataya, tebɣiḍ ad thuddeḍ JSK, tebɣiḍ ad, c'est incroyable. C'est parce que mačči d aya i d-yenna. Yenna-d belli Tura les gens, Dda Muḥend, les gens qui sont pas sportifs, ils ont pas pratiqué le sport. Zik, JSK, ur nessin ara JSK, nekkni, nezmer, quand on était deg tmurt, ndéplacer f la JSK, nḥemmel la JSK, nruḥ nzah la JSK, nessen-iten d wigad-nni kan. Nekkini, truḥ l'équipe-nni taqdimt, tuɣal d l'équipe tajdidt. Si, d acu, parce que ruḥen-awen les places au parking, ruḥen-awen winat, nekkni ula d nekkni nḥemmel JSK. Ur nettagad yiwen. Voilà. Nḥemmel JSK, lxawa, nesɛa le droit nḥemmel JSK, non? Oui, awal. Nḥemmel JSK, JSK tranquille. Ixerf ɛli les problèmes, gula tura ad ttaṣan tura medden fell-aneɣ, ad ttruḥen ad ttakin argaz, iḥemmel ad keččmen deg la vie privée n medden. Ila wi iḥemmlen JSK xir n Ɛibud, ila wi d-yefkan i JSK xir n Ɛibud. Lukan d ṣṣeḥ, ṭabɛa, l'histoire la JSK, ila un grand joueur comme Ɛibud, zeɛma, tu vas douter de son amour pour la JSK. Ah oui. Normalement, c'est, widak-nni, c'est des icônes, d izumal, akken qqaren la JSK, il faut jamais ad ten-ijreḥ yiwen. Nekkini tɛeǧbeɣ amek ssawaḍen kkren-d kra, kan akka yeshel fell-asen ad qqaren yir awal pour de grandes personnalités, le club la JSK, serreḥ-d kan i wawal. Ur sen-id-tewqiɛ ara. C'est un peu, mačči décevant, c'est outrageant. C'est un outrage. Imi ad yessiweḍ yiwen akka Mɛibud, ad s-tiniḍ yir awal di Facebook neɣ deg winnat, tiswiɛin ad s-tiniḍ inɛel bu la technologie, akken imi nessaweḍ ad nḥedder i leḥwayeǧ akken ad tent-nettwali. C'est pas normal. Exactement, exactement. C'est des symboles. C'est malheureux. Ini-as, ruḥ sefhem-iten. Oui, oui. Yiwen ma yuɣ-iten deg wallaɣ a Dda Muḥend, ur sɛiɣ. Aḥlil, aḥlil. Ur ttmeyyizen ara imdanen, ur ttmeyyizen ara. Exactement. Ayen d-qqaren serreḥ kan u xlaṣ. C'est malheureux. Lḥemdullah, ma tiliḍ bxir a Dda Muḥ. Lḥemdullah, ma tiliḍ bxir. Merci beaucoup imi d-tsawlem, tanemmirt-nwen. Aya, bxir. Ncallah, cwiṭ cwiṭ ad nuɣal, cwiṭ cwiṭ ad nuɣal, la JSK ad nuɣal s amkan-is, ncallah. Ncallah, ncallah. C'est ce qu'on souhaite. Aya, slama. Aya, slama. Tanemmirt-nwen imi d-tsawlem. Donc, voilà, effectivement, il y a, ticki tessiwḍeḍ une personnalité comme Mɛibud, ad iruḥ yiwen ad as-yini yir awal, wellah ma ilaq, ur ilaq ara. C'est aḥlil, ilaq yiwen ad yettxemmim uqbel, c'est des symboles, c'est des gens, i tebna la JSK. Donc, ama d Ɛibud, ama d wayeḍ, ama d wayeḍ, yeɛni, on ne dit pas uniquement d Ɛibud, il y a d'autres, il faut faire attention. Azul, ɛeslama. Alo, azul a Dda Muḥ. Azul, ɛeslama. Aniwa d Ɛebdennur waqila, yak? Voilà. Azul a Ɛebdennur. Ɛebdennur, teḍra-yaɣ une déconnexion. Suref-aɣ kan, teqqel-d la connexion, c'est bon, c'est bon. Voilà. Ça fait problème ar ɣur-i. Ar ɣur-i, ar ɣur-i, dagi i teḍra une déconnexion. Teqqel-d, donc c'est bon, on peut continuer. Ansa d-tsawaleḍ a Ɛebdennur? Lezzayer a Dda Muḥ. Eh ben, lɛeslama-k, amek i tettili Lezzayer? Lḥala ça va pas. Mi nbuja aqdim, nettugad xilla. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yiwen ad iḥader iman-is. Akka. Oui, absolument. D Rebbi d aseṭṭar kan, d Rebbi d aseṭṭar a Dda Muḥ. Oui. Les gens, ad ifk Rebbi lxir, ad ifk Rebbi lxir da. Ncallah, ncallah. Ayen i s-iketben i umdan ad t-isɛeddi daɣen. Bien sûr, d ṣṣeḥ. Mais daɣen-nni, daɣen, zeḥdar yelha, zeḥdar yelha. Ah, oui, amdan ad iḥader le maximum. Absolument. Ad ifk Rebbi lxir. Ncallah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Oui, oui. Ma d awal ɣef JSK, ilaq ad ǧǧen Crif Mellal ad ixdem. Argaz yusa-d s nniya-s ara ixeddem. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ? Wagi akka ihedder ukelli ḥemmlen JSK, ḥemmlen inat-nni. Xas yella lmital, wugur gar lmital Crif Mellal akked Ḥennaci, ma ḥemmlen JSK d ṣṣeḥ, ad ssin amek ad nesɣam la table, ad qerben ayen yellan gar-asen. Ad kksen ayaki yellan akka gar-asen. Eh ben, d waki ixuṣṣen. Ma ssneɣ imdanen ḥemmlen d ṣṣeḥ, ḥemmlen JSK, ḥemmlen-tt mliḥ. Ilaq ad nefru. Xedmen. Ad ḥewsen amek, arḥem waldik. Amek ara neqqim à table, ad nefru ayaki, dɣa dayen. Ad nuɣal amek akken nella zik, ad nuɣal kif kif. Ass-agi. Absolument, absolument. D waki d-neqqar acḥal aya, nenna-yas, c'est malheureux, ulac wid iferrun. Au contraire, certains, ils exploitent la situation bac ad rnun lgaz i tmes. C'est ça le problème. Au lieu ad ten-frun, ad xedmen lwaǧeb-nsen, Oui. Acu tebɣim, a Dda Muḥ, ma iruḥ yiwen uplaṭu. Ayɣer ad d-ikkat deg wa, ad d-ikkat deg wa? Ayɣer i d-iqerra, nekk ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Crif Mellal, ad ẓreɣ Muḥ Crif, ad nettemyager ɣer ṭṭabla s tegnit n lxir, ad nečč imensi lɛali, ad qqimen ad qeṣṣren, ad d-afen d acu yellan, ulac acu yellan yerna ufa ad tḥewṣeḍ, ulac acu yellan. D lɛibad kan i yettenǧaɛen, d lɛibad i yettenǧaɛen. Wallah, lḥaǧa yeshel, lḥaǧa yeshel. Mi hwa-yaɣ Dda Muḥ, lḥaǧa yeshel mliḥ. Ad tt-nrigli une fois pour toutes. Ur ttaḍsan fell-aɣ medden, ur s-qqaren akka, ur s-qqaren akka, ur s-qqaren akka. Ass-agi win ixdem ayen i yezmer, ass-agi daɣen yusa-d urgaz-agi daɣen. Ad t-neǧǧ ad ixdem, ad ixdem. Mi lawan d-ixuṣṣ ad s-nesken, mi lawan d-ilaq ara lḥaǧa ad s-nini, akken kan. Ur nettergim, ur ɣ-ttergimen. D awal lɛali. Hata. Absolument. Xaṭi a Dda Muḥ. Wala d ṣṣeḥ a Ɛebdennur, d awal lɛali, d ṣṣeḥ. Ad nḥewwes amek ad nebnu, mačči amek ad nessegrireb. Oui. Même Muḥ Crif, ncallah ad yili s ṣṣeḥḥa, ad yili s win atan, ɣas yexdem l'erreur. Maɛlic, d gma-tneɣ, d gma-tneɣ. Absolument. Amek yenna Meɛtub, d gma-tneɣ, yeɣleḍ, ad s-nsemmeḥ. Daɣen wagi daɣen, Crif daɣen. Illa wanda i ixuṣ daɣen, ad s-nesken daɣen amek ay yadi. Absolument. Absolument. D wagi, d wagi ṣṣwab. Normalement, Dda Muḥ, ɣef annect kan ḥewwes. Nekkini kerheɣ ad sdeɣ zdaxel les plateaux, waki ad yekkat akka, ad yekkat akka, nekk wallah ar kerheɣ, wallah ar kerheɣ. Eh ben, nekkni le principe, yeɛni, yeqqar-d awal, le principe, yeqqar-d awal Crif Mellal, ma tella lḥaǧa, ad d-yas, ad d-yas, ad d-yas, ad d-yini. D awal lɛali, d awal lɛali. Absolument. Wagi ma ḥemmlen JSK, ad ruḥen, atan ad d-inin, a sidi, umǧazen argaz Crif Mellal, ad d-asen, a Dda Muḥ, a sidi, a Dda Muḥ. Teffeɣ-d rendez-vous, ad nruḥ ad neqqim ad nqeṣṣer kid-s. Ad s-ḥkun acu yellan, ad qqimen ṭṭabla, acu yellan akk. D awal lɛali. Ad nemɛawan seg ufus ad nsali tarbaɛt-nneɣ. Ad d-ifk Rebbi taswiɛt n lxir dayaki. Ncallah, tanemmirt-ik a Ɛebdennur. Merci beaucoup. Akka, akka a Dda Muḥ. Aya, beslama a Ttḥadaret iman-nwen a Dda Muḥ. Aya, beslama. Ṣaḥit a Dda Muḥ, ṣaḥit. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Voilà. Donc, Ɛebdennur di Lezzayer, i ɣ-d-issawlen, yenna-yak, rien ne vaut la réconciliation. Ulac, ticki ulac wid iferrun, tenger n ddunit, d nnger n ddunit, ma ulac wid iferrun. Normalement, atmaten mi ara ttnaɣen, ur ilaq ara ad rnun times gar-asen, ad tt-skarayen. Ilaq ad ten-frun. C'est ça, d waki ixuṣṣen tineggura-yakini, txuṣṣ akk dagini ɣur-neɣ, ma dagi i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer. Malheureusement, ixuṣṣ wayakini. La valeur n tifrat n zik, amek i xeddmen zik imdanen. Imi ara yeḍru akkagi un problème winna, ad ṭṭfen, ad sxedmen lejmaɛ, ad s-awin lejmaɛ i yiwen. Ma walan-t d netta iḍelmen neɣ ayen, neɣ d netta yettwajerḥen, ad s-awin lejmaɛ, ad ten-id-sɣimen. Ad ten-id-sɣimen, ad hedren d acu yellan gar-awen, u ad tefrum. C'est tout, hein. Umbeɛd ad frun tlufa, mais c'est des, amek i s-qqaren, c'est des démarches informelles, hein. Ça n'a pas valeur, ça a une valeur morale. Aya ad ruḥen, ad frun atmaten, de telle façon, c'est moral, ḥeḍren yemdanen, kečč tenniḍ, tenniḍ, yiwen yeɣleḍ, yiwen yuqem, wayeḍ yettwajreḥ, yettwajreḥ, peut-être xas d lḥeqq, meɛna yettwajreḥ, mačči akkenni. Donc, yiwen ilaq ad t-tesruḍ, xas yeɣleḍ, ilaq ad t-tesruḍ, ur tettkemmileḍ ara, ad t-ternuḍ, donc, tiki d les principes-agi ixuṣṣen, d ayen i ɣ-yessawḍen akkit ɣer lḥala-yagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-iniɣ kan ayen yeɛnan le Covid, neɣ aṭṭan-agi n coronavirus, yennerna i tikkelt nniḍen di tmurt n Lezzayer. Iɛedda 500 yemdanen yuḍnen i 24 tsaɛtin akka iɛeddan, 527 yemdanen i yuḍnen, nouveaux cas, i d-ibanen gar yiḍelli d wass-a. D ayen yessawḍen tura 20216 yemdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer. Wagi c'est des chiffres officiels, hein, i d-tefka le ministère de la Santé. Wwḍen, leɛfu Rebbi, 10 yemdanen, d ayen yessawḍen ɣer 1028 yemdanen i yewwḍen, leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. U llan 332 yemdanen i yeḥlan, ad d-yefk Rebbi ḥellu i wiyaḍ. Anwa i d-yessawalen? Azul. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, ɛeggeḍ cwiya, ur d-yettbin ara ṣṣut-ik mliḥ. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ɛeslama, aniwa? Ɛebdeslam. Ɛebdeslam. Sali cwiya ṣṣut-ik a Ɛebdeslam, ur k-id-selleɣ ara mliḥ. Ad tɛeggḍeḍ ciṭuḥ. Iwa akka. Akken c'est bon, c'est bon a Ɛebdeslam. Amek tettili At Wertilan, ça va? Ah, c'est très bien, alhamdulillah. Ah, très bien. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ɛebdeslam ass-agi? Ass-agi, toujours ad nkemmel Amek? Sensibilisation Covid. Oui, oui. Toujours nettkemmil kan la sensibilisation i Covid. Oui, oui. Toujours ad ttḥadaren iman-nsen medden, la distance, la bordette, kullec, les gestes barrières contre le Covid-19, ilaq ad nḥader, ad nḥader. I dinna ɣur-wen deg At Wertilan, qwan les cas? Pour le moment, qwant, même les associations qui sensibilisent akked lɛalayin, pour le moment, ur iqwa ara mliḥ, ur iqwa ara mliḥ. Bah, très bien. Bah, alhamdoulilah. Il y a une petite organisation cwiya dagi, mais comme ulac, ur qwint ara. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Voilà. Daya ad nettḥadar, bṣeḥ les communes ur ttḥadarent ara, après ad yili le contact-nni, après ad yili le cas. Oui, oui. Voilà. Donc, toujours ilaq ad ḥadren iman-nsen. Absolument. Ur s-qqaren ara, llan xilla lɛibad qqaren-as mačči corona, ad ruḥen ɣer sbiṭar ad walin, mačči yellan. Oui, d ṣṣeḥ. Ilaq ad nḥader. Donc, ilaq kan ad ḥadren iman-nsen. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, Ɛebdeslam. L'association des amis n tessawḍ akken. Oui, oui. D lḥaǧa, d lḥaǧa yelhan. Oui. Ttarran toujours le plus i la JSK, bac ad tbeddel tiṭṭarin, ncallah, ya Rebbi. Oui. Voilà. Akka ma yella di conflit gar président X, président Y, ad ǧǧin le conflit à côté, ad nefru s lḥaǧa n lxir u parce que ma ttɛeddan les conflits deg tlemmast, c'est un obstacle pour l'équipe. Absolument. Voilà. Ncallah kan ad nefru s tin n lxir, u ad yekkes akk lehna-ya bac ad tali la JSK. Ncallah, tanemmirt-ik, Ɛebdeslam. Ncallah. Merci. Akka, bonne journée, ssarameɣ-awen tameggaz. Tanemmirt-ik, ameggaz, tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Merci, donc, Ɛebdeslam, d-yessawlen i At Wertilan, tanemmirt-ik, lḥemdullah, ayen qwan les cas, wid yuḍnen, parce que tella une action de sensibilisation des associations, d lɛali, il faut tawit les bavettes yid-wen. Sɛiɣ la bavette, sɛiɣ la bavette. Au moins, awit-tt ticki ara iqul lehḍra, anda ara iqul lehḍra-nneɣ, ad tt-twalam, wala yiwen ad wen-d-ihedder neɣ tukrem-t, au moins ad tt-yis lweqt-nni. Hadi hiya, c'est tout. Parce que bac ur d-ikkat ara ad ak-yini, ur yezmir ara ad iɛeddi, qqaren-ak le virus-agi d azuran. Donc, imi d azuran, ur yekcem ara, ur yezmir ara ad yekcem syin. Donc, d lɛali, yiwen ad tt-yuqem, llan modèle-agi un peu plus grand, voilà. C'est tout. Donc, llan kra ttawin-d akkag. Ttawin-d akkag. Ssufɣen la blague, c'est une caricature, wala ur ẓriɣ ara ma d yellan neɣ wi tt-ixedmen. Nekk l'OMS prévenir les Algériens, qqaren-as la bavette, isem-ir d akini, mačči au cou. Voilà, les Algériens xeddmen si le cou. Xeddmen s umger. Ur ilaq ara, donc ilaq yiwen ad faire attention. Donc, voilà, donc, ad nwali daki d acu wid i d-yewwin di le Top Chat, en attendant ma yella wara d-yessiwlen. Voilà, ad nwali dakini, wala dina, Myriam, tenna-d, j'appelle tout le monde à la vigilance, à la rigueur et à la persévérance dans l'application des mesures de prévention prises pour éviter la contagion au coronavirus cov SARS-2, distanciation et hygiène. Voilà. Ɛebdeslam Libertini, ḥadret iman-nwen contre Covid-19. Umbeɛd, il faut protéger monsieur Mellal, bon, ok, c'est un point de vue honnête. Donc, Ad nwali akka cwiya lbayanat, Alger Ain Bni Ambayen, MK Kassi, virgule, avec Mellal et Damouh. Tanemmirt-ik a la Wagram. Yekteb-d akkagi, Alger Ain Bni Ambayen, Cap Cassine, Le Phare, La Forêt, Cité Bellevue, avec Mellal et Damouh. Tanemmirt-ik, mi tessekreḍ-iyi-d nekkini. Tanemmirt-ik. Yenna-ak, depuis 1962, personne n'a donné 40 milliards comme Mellal. Voilà. C'est bien de créer une association des amis de la JSK, mais il faut chaque adhérent, il faut cotiser 10 000 dinars. Non, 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 xaṭi, xaṭi, bzaf. Bzaf, wac ad décourager, wac ad yini l'association. Xaṭi, ikiwet-d kan. Ana qqimet ad teṣṣret, c'est tout, d acu, on va s'organiser, mbeɛd kečč ad nexdem une action, ad newwi ciṭuḥ ar lǧib-nneɣ u xlaṣ. Majid, yenna-ak, ici, a Dda Muḥend, à partir du mois d'août, di Fransa, di Fransa, donc, à partir du mois d'août, le masque obligatoire dans les lieux publics clos. C'est-à-dire, ma tkecmem la gare, ma tkecmem anda tkecmem, ilaq ad tsersem donc, le masque obligatoire, neɣ la bavette, ce qu'on appelle la bavette. Rachid Bey, Mohamed Saïd, laissez-nous de tes mensonges, les mensonges, skiddib ara rrbeḥ. Keččini tɣelṭeḍ amkan i ɣur d-truḥeḍ, Rachid Bey, vous êtes des minables, point, la, Rachid Bey, ruḥ kan ad truḥeḍ, ad d-ternuḍ un seul commentaire, am winna ad k-kkseɣ, ad k-blokiɣ, nekkni ilaq umkan ad yeqqim propre. Nenna-t-id propre parce que les jugements de valeur, ils n'ont pas leur place ɣur-neɣ nekkni. Nekkni, efk-d des arguments, ad k-in-nessemḥes. Y a pas de problème. Jugement de valeur, ur k-yeɛǧib ara yiwen, ur k-yeɛǧib ara yiwen, rbeḥ dayen, dayen lamer. Ur k-yeɛǧib ara, akken qqaren, wwet aqerru-k ɣer lḥiḍ. Mais, efk-d des arguments, ad k-in-nessemḥes, mada bina ad nẓer d acu i yuqmen. Donc, pour le moment, ad faṣeɣ kan le message-inek parce que ils ne sont pas, ur ilaq ara ad d-ikkin di leqdic zeddigen. Akka, ad yi-takuziḍ belli skiddibeɣ, de quel droit i skiddibeɣ nekkini? De quel droit i yi-takuziḍ skiddibeɣ? Mi d-wec skiddibeɣ, ad k-in-ssemḥesseɣ. Mais winat ad d-akuziɣ kan akka gratuitement, winat, non, mačči d Facebook dagini, mačči d forum-nni n teɛdawit, n lweswas, d winat, xaṭi nekkni dagini nxeddem leqdic zeddigen. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, balak uqbel ad nruḥ, Majid iceyyeɛ-aɣ-id des images, amek i s-qqaren, les feux d'artifice i d-yellan di Lpari, ad ten-id-nwali, ad ten-id-nwali, aya. Ad ten-id-nwali, les feux d'artifice i ɣ-d-iceyyeɛ Majid. Voilà. C'est des feux d'artifice i d-iceyyeɛ Majid di Lpari, à l'occasion du 14 juillet, akken teẓram. Voilà, iḍelli iceyyeɛ-aɣ-t-id ass-akini. Donc, ad tettwalim, Siwlem, tebɣam ad tessiwlem, ṣṣawt ɣur-wen. Tanemmirt, tanemmirt i Maǧid, i ttṣawra-k icebḥen i ɣ-d-iceyyeɛ di Lpari, à l'occasion, donc, feu d'artifice i d-yellan à l'occasion la fête n Paris, la fête n Fransa, la fête de l'indépendance, l'indépendance neɣ la République n Fransa, journée, d ass aɣelnaw n tmurt n Fransa. Et donc, voilà, à l'occasion du 14 juillet, i xeddmen akkagi feu d'artifice, plus xeddmen défilé Champs-Élysées, et cetera. Ur ẓriɣ aseggas-agi ma yella-d neɣ xaṭi. L'essentiel, tanemmirt-asen, tanemmirt i Maǧid i ɣ-d-iceyyɛen ayakini. Bdiɣ ttawiɣ-d cwiya ɣef le Covid, les conséquences dagini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer, ladɣa ɣef wayen yeɛnan amdegger di leswaq akkit, ssufɣen-d sin les présidents d'APC, win Iferḥunen akked win Iɛeẓẓugen, donc iselwayen n tɣiwanin Iɛeẓẓugen akked Iferḥunen, ssufɣen-d yiwen l'arrêté anda menɛen leswaq i d-yettilin abrid i ddurt, akken teẓram leswaq bac ad d-ilin, akken teẓram leswaq, ferrec kan lqecc-ik anda tebɣuḍ tili, zzenz kan deg iberdan, ur ttdakalen aṭas lɣaci. Donc, pour éviter ayen-nni, donc dans le cadre d'une sorte de confinement akka léger, leswaq ad ttwaɣelqen di les régions akini. Ur neẓra anda nniḍen ma tebɛen neɣ xaṭi. Ass-agi teffeɣ-d une fausse information ɣef yiwen unemhal n sbiṭar i d-nnan belli iḍegger-d iman-is si troisième étage, d lekdeb, d lekdeb, d lekdeb. I netta s yiman-is, yiwet la vidéo, iwekked-d, yenna-d ayakini ur ilaq ara ad t-id-awin, et pourtant d yiwet n tilivizyu i t-id-yewwin, i d-yewwin awal ɣef wayakini, tenna-yak ataya iḍegger-d iman-is si troisième étage, parce que ccetkayen lɣaci, nnan-ak ayakini ur d-yelli ara, d lekdeb, ur d-yelli ara di sbiṭar n Bouira. Donc, nekkni ur d-nettawi ara les fausses informations, ma yella kan nezmer ad d-nawi ad ndémonti, ticki yella wamek, bac ad nɛiwen taswiɛt, ur d-tettili ara akkenni la fausse information, diri, c'est fake news, akken s-qqaren s tegnizit. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, azekka mebla ccek ad d-ibin d acu ara d-tini la FAF ɣef titre champion, amek ara d-yili ɣer zdat. Mebla ccek, ansi ad d-nawi même une réaction, ma zik i d-yeffeɣ lexbar d acu i d-tegzem la FAF, ansi ad d-nawi la réaction uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, ma nessaweḍ ad t-id-neṭṭef, ad t-nesteqsi ɣef wayen ara d-tini la FAF azekka, ɣef surtout le titre de champion, d wayen i d-itteddun ar zdat. Ad wen-iniɣ, uqbel ad nsawi d-yessawalen. Azul, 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 azul. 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 Ulac ṣṣut. Ur n-selleɣ ara. Azul. Voilà, il est coupé. Il est coupé. Balak il hésite. Ikukra-yaɣ. Neɣ yugad. Yugad ad ɣ-d-yini quoi que ce soit. Ur ttagad a Rabaḥ, ini-d ɣef yiman-ik, d acu kan ma tenniḍ-d ayen n diri, ur k-ttaǧǧaɣ ara ad tkemmleḍ, c'est tout. Voilà. Ma tenniḍ-d ayen ṣṣwab, ad k-in-smeḥseɣ, ma tebdiḍ kan tesxurrifeḍ, ad k-iniɣ ala, ur neqbil ara wayakini. Donc, tanemmirt-ik. Donc, ma tessnem taɣect-nni, a Belyazid, ḥemmleɣ-k rniɣ iman-iw. Llan kra akka iḥemmlen JSK. Ad tettqellib JSK, ma tt-yeckan d tayaziḍt, lɛali ulac. Alors, taɣect-nni, a Belyazid, ḥemmleɣ-k rniɣ iman-iw. A Mḥend Uccen. Tessnem taɣect-agi normalement. Donc, d tagi i symbolise lḥaqiqa lweḍɛiyya n kra i iḥemmlen zeɛma la JSK. Ḥemmlen-tt ma yella kra kan ara ččen deg-s, ma ulac wamara. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, uqbel ad nemfaraq, surfet-iyi, ḥebseɣ tura le Viber, c'est terminé, hein. Le Viber, c'est terminé. Voilà, on arrête. Vous n'allez pas nous gêner. Llan kra ssawalen dayma ḥbes l'émission, i d-ssawalen dinna, c'est trop tard. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi.